Angin puting beliung adalah angin yang berputar dengan kecepatan lebih dari 63 km per jam yang bergerak secara garis lurus dengan lama kejadian maksimum 5 menit. Angin tornado merupakan kumpulan udara yang berputar membentuk hubungan antara awan cumulonimbus dengan permukaan tanah. Kecepatan angin ini dapat mencapai 177 km per jam. Puting beliung tornado secara harfiah merupakan sebutan untuk tornado yang melintasi perairan.